Къурайшиял Маккаялде рачӀин. Килабил Къусай абулев къурайшазул гӀолохъанчияс ячана Маккаялъул бетӀерлъун вукӀарав ХузагӀат тухумалъул ХӀабшатил ХӀулайлил яс ХӀубба. ХӀулайхун хадусала ХузагӀат ва Къурайш тухумазда гьоркьоб кьал ккана. Ва гьелъул хӀасилалда Килабил Къусай Маккаялъул бетӀерлъун ва КагӀба-рукъ цӀунулев чилъун лъугьана. Гьеб букӀана 440-абилеб сон. Цинги Къусайица киналго къурайшиял дандеги гьарун, гӀумру гьабизе Маккаялде рачана. Гьелдаса нахъе щивав къурайшияс гьанайил жодорго боцӀи-малалъул цо бутӀа Къусайихъе кьолаан хӀажизаби кваназаризе рукӀине. Къусайица КагӀба-рукъалдаса гӀемер рикӀкӀад гьечӀого бараб минаялда цӀарлъун букӀана Дарул-Надват, ай данделъулеб рукъ абун. Гьединаб цӀар теялъе гӀиллаги букӀана жодорго гӀакълу дандбазе, ригьин гьабизе ва хӀукму къотӀизе къурайшиял кидаго гьеб рокъор данделъулел рукӀин. Къурайшазул бодул бетӀерлъунги вукӀана Къусай. Къусайдасан КагӀба-рукъалъе хъулухъ гьабиялъул ва хӀажизаби квана-гьекъезариялъул хирияб иш ирсалъе щвана гьесул вас ГӀабдулманафие, цинги гьесул вас Гьашимие. Гьесдасан бачӀана Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул кьибилалъул цӀар. ГӀарабазда гьоркьов цӀакъ къимат бугев, киналго гӀадамал жиндихъ гӀенеккулев чилъун вукӀана Гьашим. Гьесул хӀакъикъияб цӀар ГӀамр буго. Гьашим абун гьесда цӀар лъеялъе гӀилла буго гьес хӀажизабазе чед гӀисин гьабун бусбусун, гьангун жубараб квен гьабулев вукӀин. ГӀарабалдаса буссинабуни, Гьашим абураб рагӀиялъул магӀна ккола сундул бугониги кескал гьарун гӀисин гьабулеб абураб. Цо нухалъ дармил къапилагун Шамалде унаго, Ясрибалда Гьашимица ячана Бану Нажар кьибилалъул ГӀамрул яс Салма. Лъимада йигей Салмаги тун, сапаралъ арав Гьашим 497-абилеб соналъ Палестиналъул ракьалда хвана. Гьелдаса мехго балелде Салмаца вас гьавуна ва гьесда цӀар Шайбат лъуна. 8 сон базегӀан гьев жиндирго эбелалъ хьихьун Ясрибалда вукӀана. ИмгӀалас Шайбат Маккаялде вачин. Гьашим хун хадуб хӀажизаби тӀураялъул хӀурматияб иш гьесул вац ГӀабдулманафил МутӀалибихъе щвана. Гьевги къурайшазда гьоркьов къимат бугев, сахаватлъиялъул цӀар арав чи вукӀана. Вацасул вас Шайбат Ясрибалда вукӀин лъарабго, МутӀалибица хадувги ун, гьев жиндихъего аскӀове Маккаялде вачана. Цинги къурайшияз гьесда ГӀабдулмутӀалибилан абуна, ай МутӀалибил лагъилан абураб магӀнаялда. Гьав жиндир лагъ гурин, вацасул Гьашимил вас вугилан МутӀалибица абуниги, гьеб цӀар гӀумруялъго хутӀана Шайбатида. КӀудияв гӀезегӀан имгӀал МутӀалибица хьихьана ГӀабдулмутӀалиб, цинги сапаралъ Йеменалде арав МутӀалибги хун, къурайшиязда гьоркьоб гьесул бакӀ ГӀабдулмутӀалибица ккуна. Умумулго гӀадин, къурайшиязда гьоркьоб къимат бугев чи вукӀана ГӀабдулмутӀалибги. Умумузул гьабичӀеб гӀадинаб адаб-хӀурматги гьабулеб букӀана гӀарабияз гьесул. Зулму гьабулезе хӀалае вахъунев, ритӀухълъиялъул ва сахаватлъиялъул рахъалъ цӀар арав, бахӀарчияв, тӀабигӀат берцинав, халатгун бакъ бухӀун хутӀани, гӀадамал цӀад гьарейилан жиндихъе рачӀунев чи вукӀана гьев. Мискинал гӀадамазе гуребги, гӀалхуда ругел хӀайваназегицин жинца квен битӀулеб букӀиналъ, къурайшияз ГӀабдулмутӀалибида абулеб букӀана, гӀатӀилъуда гӀадамалги, мугӀрузда хӀайваналги хьихьулев чийилан.